Kajingalang kabla khot dakat Food Civil Supply and Consumers Affairs ya ke North East Petroleum Mazdur Union ya ke mit ya kran halor ke jingberngam ke jongki ban sange penpoyong penyang nadu ke petrol ke diesel bat kom penyang syarak semigalaya ke long ke besai so hadian ke jingweng no ya ke rai kabla penpena hakar penyo tarik nai wing arja arflai hindrai nakaliang ke sorkar ke bu ke jingkentu ya ki nong elam ke union bakim dei banyadai ki nong tu penyang Kumpa kapau kani ke jingyalang kala long ke pasai so kedai na ke jingsim kia jong menteri ketenat uba coming wanumbon ubala wer lang ru ya ki nong elam ke seng kitrai petrol pump ke Petroleum Dealers Association of Meghalaya sya ke jingyalang kabala penlong hanong po menta ke sengi ke arp khandai treng nai wing arja arpulai ya ke ba commissioner but secretary ketenat ula long kumusong kenor Bansai pat kai ketenat kadon ban pensngau syaki noi lam ke Mazdur Union kun thopru ya ke seng kitrai petrol pump nakaliang menteri ke sarkar ulai thu bola dap penyakran ru bat ki noi lam ke seng kinong nya kali tangkar bekim dai banya dai kinong tu namar kile ya ke kam ke balong persya ya ke an Hagajing dai ba gajing pensnyo jong nakaliang kini ki Petrol Pump Dealer Association badan gajing syatu dan gajing syatim steng nanti jong National Highway Haging day bat ki tangkar bawan na kawati sama kalaya kat kum gujing ong ki don betu hadu arspa litar si truk da tu truk bakit double kemut ke bakit arpoja litar tingini truk ke bakit pat kalar ja litar ong hadu cispa litar hadu prapo litar si truk satu tikani ke wei ba penduk nong ya ki petrol pump bat ke wei gua kata apa ba di ting degi satu kat kumujing ong jong ki ngawi inang baga lap thai kubor bagi kle bom plan syarak kne go tengah skwa ber kerpat gen yin di petrol pom borok ke badan apa state jongi lalu don kum kita kijing kle dan lalu don kum kita kijing kide ban petip department jongi kan tes lene ngidon galap tri bat tes tinggi kwa ki karpa di petrol pump baro dan kum kita kilap kile tingin sim action gin ngaliang ka sarkar mga kata sya ba chne ngate dal di hing ti pakhat jonga bagne ha bakut kan le chupai ba pinum tip kabut yong ki petrol pump pinum la ban mo di khnang bagan kata baro arliang telada don kum kita ki debat tip chakamen khnang bagan ngaliang jongi ngintip an take action kani kajing to kajing team kajing sisya dai menin ngadai keren batu presiden jong ini Mazdur Union ngaong upet katkum kajing yo kem jong kipulet kani kala long red handed tiba pinyada ya nong tu temut kata mdon melawan pediang te negale uru agri kata bat nang ta kajing ide bak kani ban prevent ni kajing tu dai ha kajing sisya kini ki transporter but ki oil company kila ya sign ya ga agreement baban despite ya petrol po megalala na chikuno no state ro ba kanam don gano jingtu lara kilap badon gano jingtu te nagaliang ka oil company kala ban terminate itu ga contract agreement joki ba ha ju ko ro nga ong ya nga karpar gini petrol pump lara don kum kita kini ban pentip cak sarkar bat cak oil company nang bag oil company ru kala ban le ek badon kam Hakabaya day pat bat kitrai petrol pump ki bala pensngau haki lat pathai kubor halor ka jingdan ka jisa tu umpanyang nakaliang uba coming one ambon ulaong ban nang ni sekmat kini kitrai petrol pump kim day ban susngap henry ki day ban pentip cak sarkar khnang baki eki bajak kanom kata yo pajba bat kumju ru ya ka jingyo jongki arspa litar kerja temun arpo jatang ka kata kimpala banong te maybe gila ban loss mo gin loss bapli ma kumbulong tapi i babun ki try petrol pump jong isine kimbla suban panya juga pom la jong suai di wai sto ngapet ket kung jik pet jonga maybe me kata kada kumla banong mo te ang pan biar sejisin ngakal pali ini try petrol pump baro la dot kum kita ge de bang pentip cepok oil company hak juga por baca sarkar kenang ba ngi nagaliang jong government ngin take up but oil company war hadu put ban terminate ya ka ni ka kontrak bat kini transporter